Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami enkoraja juventude demokrátiku atu buka malu halo debate ativu iha média. Prezidente Partidu Demokrátiku hato'o asuntu ne'e liga ho aniversáriu ezisténsia Juventude Partidu Demokrátiku ba dala 24, sábadu fin de semana ne'e, iha sede PD Colmera, Dili. Assanami husu ba Juventude Demokrátiku PD tenke halo belun ho ema ne'ebé iha diferensa ideia, presiza sai maun-alin ho sira ne'ebé ideia la hanesan. Mensajen primeiru iha loron ida-ne'e, primeiru hakarak hato'o parabéns ba Juventude Demokrátiku hotu, ne'ebé maka esforsu haka'as an, imi esforsu duni iha tempu ne'ebé ke difisil. Segundu, ha'u fó parabéns ba juventude iha Timor laran tomak, liuhusi mós juventude iha CNRT, ho mós juventude PLP ne'ebé ke mai ne'e. Juventude tenke paradigma foun ba konstrusaun Estadu. Juventude tenke mantein iha konstrusaun da pás. Juventude tenke mantein iha konstrusaun da nasaun. I ikusliu, juventude tenke mantein forma nia an, forma nia alin sira, forma nia jerasaun, para nafatin iha karakter asuwa'in, karakter kontinuadór, karakter lutadór. Ida-ne'e mak tenke iha. Tanba ne'e, juventude demokrátiku, juventude populár, juventude CNRT, juventude partidu sira seluk ne'ebé ke ohin la iha ne'e, mas imi tenke buka malu nafatin para diskute, debate. Tanba ita tenke iha diferensa ideia, diferensa prinsípiu, diferensa oioin, diferensa partidu. Maibé ita tenke vizaun ida katak nasaun ida-ne'e tenke di'ak liu ba oin, nasaun ida-ne'e tenke duru liu, nasaun ida-ne'e tenke forte, i Estadu nasaun ida-ne'e tenke útil ba povu tomak. Ida-ne'e maka imi tenke iha. Tanba ne'e, tenke kolega ho ema ne'ebé ke diferente ideia ho ita. Tenke sai maun-alin ema ne'ebé ke ideia diferente. Hatene katak CNRT ho PLP, partidu ne'ebé ke moris ikus depois de PD iha. Ema lubuk ida ne'ebé ke agora hamriik iha CNRT, ema lubuk ida ne'ebé ke hamriik iha PLP, ne'e uluk sira mós hamriik uza motór iha oin, i prontu para halo kampaña ba PD tanba tempu ne'e la fasil. Se la'ós ema rezisténsia, la fasil para halo kampaña iha momentu ne'e. Ema hotu ta'uk. Sá tan iha parte lorosa'e ne'e ema ta'uk. Ema baku, ema tuda, ema kampaña hela tuda fatuk tama daudaun. Mas ami-nia fatin orgullu, liuliu ho CNRT, ho PLP, ho partidu sira ikus ne'e, tanba uluk mós ita hamutuk iha ne'e, i depois partidu sira-ne'e mosu ba ne'ebá. Partidu CNRT ne'e partidu ida ne'ebé maka fahe de'it família ida iha partidu laran, prinsípiu mós kuaze ke hanesan. Tanba ema lubuk ida ne'ebé maka ne'ebá, nafatin ida-ne'e. Mas mensajen xave mak ida-ne'e. Nasaun ne'e nasaun demokrátiku. Ita ida-idak tenke iha partidu ho prinsípiu, ho karakter, ho defende. Líder ne'ebé ke iha ona partidu laran, imi tenke metin. Ohin alin Nazio tanba nia maun be nia. Partisipa iha aniversáriu ezisténsia Juventude Demokrátiku ba dala 24 ne'e, juventude husi CNRT ho PLP, maibé juventude husi partidu KHUNTO ho Fretilin la partisipa maske sira hetan konvite. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba